Айт чатыр таусырыгны. Чоқ мы дердім? Бекчісісің бұ ерде бір құдіретінің. Сұйрып чықтың көкілерге, ақ бұлытқа, танышсың сен бұ әскі, оқсыз юртқа. Көп яшадың, көп көрдің, көп чектің белке. Сен бір тілсіз тарихсың, ең әвелкі. Нелер отты башыңдан, көп яшыңдан. Қайсы ізні сорайым, ақташыңдан. Башың сачың ағарған, некедер көрдім. Қайдай қайғы, қай дертмен, дертленіп, юрдың.